Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Taruli barita na uli di hita di bagasan partingkian di borngin on sian Jakobus bindu 2, mamungka ma i sian ayat 14 ro di ayat 17. Songon on ma didok disi. Aha ma gunana ale angka donganku, molo didok halak, di ibana do haporseaon, alai ndang adong di ibana pangulaon? Tarbahen do haporseaon i paluahon ibana? Molo adong dongan baoa manang boruboru na marsaemara, jala hurangan di sipanganon siapari, gabe adong na mandok sian tongatongamuna, laho ma hamu mardamedame, las ma hamu, bosur ma hamu, alai ndang dilehon hamu tu nasida na ringkot di daging, aha ma gunana? Haporseaon i pe songon i do, anggo so adong pangulaonna, naung mate do hadirionna. I ma ianggo sahatna. Di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan, adong do dua rumang ni parulaon di hadirionta songon halak Kristen hita. Na parjolo, adong do parulaon i dirajumi rohanta. Molo singkop parulaon i taula, tarlumobi parulaon na marhadomuan tu angka na denggan, gabe boi hita malua. Manang gabe boi hita dapotan di asi ni roha na pinasahat ni Debata dompak hita. I do na nihasogohon ni si Paulus. Ala adong na mandok, ndang ringkot di hami asi ni roha. Ndang ringkot di hami haluaon. Ndang ringkot di hami Kristus. Ndang ringkot di hami anugerah. Alai marhite parulaon na boi ulahononnami na denggan i di pardalanan ni ngolu dohot haporseaonnami, i do na boi manaruhon hami tu hadirion ni haluaon na pinarade ni Debata di hami. Angka Saduse ma i, Parise, manang halak Jahudi. Na sahat tu saonari, ndang apala tangkas manjangkon hadirion ni Kristus i songon sipalua di nasida. I ma rumang ni parulaon na denggan na parjolo. Alai sungkunsungkun, molo taula na denggan, jala na denggan i marharoroan sian dirinta, jala na denggan i martujuan tu hadirion ni Debata asa talup mangalehon na denggan dompak hita, manang pasupasu, uli do i manang na ndang, hita ma na sumungkunhon dirinta. Na paduahon amang dohot hamu inang, adong do parulaon na denggan marhite na tapangkilala, tung mansai singkop na denggan na pinatupa ni Debata dompak hita. Jadi buah pengenalan kita akan kasih karunia Tuhan yang kita terima dan kita hidupi di dalam proses perjalanan iman spiritualitas kita, itulah yang mendorong. Dan ketika kita mengerjakan pekerjaan seperti itu, yang pertama bukanlah untuk suatu tujuan. Tapi itu adalah murni bagian daripada ucapan syukur kita kepada Tuhan, dan itu adalah merupakan bagian daripada penyerahan kita secara utuh kepada Tuhan, dan itu adalah bagian daripada tanggung jawab diri kita sebagai orang yang telah diselamatkan oleh Tuhan di dalam Kristus. Amang dohot hamu inang, parulaon na denggan na sisongon i do na pinarhagiot ni si Jakobus marhite turpuk on. Jadi ndang na gabe maralo hombar tu pandohan ni si Paulus na mandok tarlumobi molo tapadomu tu jamita naung tabege di minggu naung salpu, haporseaonmi do paluahon ho. Molo haporseaonmi do paluahon ho, seakan-akan ndang ringkot perbuatan. Cukup hanya beriman saja, cukup hanya percaya saja, cukup hanya meyakini saja. Manang boi do gabe maralo pandohan ni si Jakobus on tu pandohan ni si Paulus i na mandok, hanya karena iman, hanya karena kepercayaan kepada Tuhan. Satingkosna amang dohot hamu inang, ndang na maralo. Justru si Jakobus mandok, molo didokkon ho marhaporseaon ho, alai ndang adong mangula haporseaonmi, tarlumobi tu angka ulaon parasi ni rohaon na boi ulahononmu di pardalanan ni ngolum, naung mate do ho disi. Mati dari kata aslinya artinya adalah tidak berguna. Dan itu sama seperti, maaf, sampah. Jadi hamu amang dohot hamu inang, tasulingkit ma jo dirinta di bagasan partingkian on. Molo taula na denggan di bagasan pardalanan ni ngolunta, apa yang mendasari? Apakah sudah didasari oleh anugerah atau masih di luar daripada anugerah? Molo diula ho na denggan di bagasan partingkian on, apakah saudara masih mengharapkan sesuatu? Tidak cukupkah anugerah yang telah kamu terima dalam hidupmu untuk mendorong dirimu untuk senantiasa melakukan perbuatan baik? Jadi manat, so tung dipautakhon hamu Debata tu dirimu marhite ulaon na denggan. Ndang hea marutang Debata dompak hamu molo diula hamu na denggan. Ai na denggan na jinalom sian Debata ndang hea tuk digarari angka na denggan na sian ho. Iya. Jadi hamu amang dohot hamu inang, umbuk tusi do pandohan ni si Jakobus on. Molo tadok hita marhaporseaon dompak Debata, apakah iman yang telah kita terima dan iman itu didasari oleh anugerah, didasari oleh Kristus yang telah diberi secara cuma-cuma, didasari oleh keselamatan yang diberi Allah oleh belas kasih-Nya kepada kita, itu yang mendasari, sudahkah mampu iman itu mentransformasi kita? Mentransformasi maksudna amang dohot hamu inang, mengubah keberadaan kita. Menggantikan motivasi yang ada dalam diri kita untuk melakukan kebaikan. Menggantikan dasar yang boleh kita pakai dalam diri kita untuk melakukan perbuatan baik. Sungkun ma dirim. Santabi di hamu amang dohot hamu inang, ai olo do burju pareman sian hita. Jadi leleng do au marhobas di Toba. Hea do pandita resort di Lumban Julu. Tempat peribadatan Parmalim na umbalga di Tobasa, di Binangalom. Jadi Binangalom itu pagaran ni Lumban Julu do i. Adong do HKBP disi. Jala gumodang do Parmalim disi sian HKBP. Jadi ndang hurajumi nasida rupani alo. Alai hurajumi do nasida donganku. Ringkot do dongananku nasida, hombar tu angka ajaran na nihangoluhon nasida. Barani do nasida mandok tu hita, ndang umburju hamu sian hami. Ai huboto hami do boha parsaoranmu. Huboto hami do manang na boha serikat tolong menolongmu. Huboto hami do manang na boha rumang ni harohaon ni ruasmu di na laho mamarrohai donganna. Anggo hami, satia do hami tongtong mangkaholongi dongannami. Amang dohot hamu inang, antong molo songon i, tumagon ma nasida taihuthon sian hadirion ni ugamo na tahaporseai nuaeng. Ala ni aha? Ala umburju do nasida sian hita. Alai na laho sidohononku amang dohot hamu inang, ndang tu nilai ni haburjuon i na laho sidohonon ni turpuk on. Alai tu na mendasari dirimu untuk melakukan perbuatan baik, apa? Sotung do amang dohot hamu inang sisoli-soli. Hulehon di ho asa lehononmu di ahu. Ro ho tu pestangku, asa ro ahu tu pestam. Jadi kita menjadi pribadi yang menjadikan orang lain terdakwa ketika kita melakukan perbuatan baik. Padahal sebenarnya perbuatan baik itu adalah murni dari kemerdekaan dari setiap orang yang telah merasa diselamatkan dengan cuma-cuma di dalam Kristus Yesus Tuhan. Jadi siala ni i do umbahen na gabe ditumpahi si Jakobus pandohan ni si Paulus i na mandok pembenaran karena iman, haporseaonmi do na paluahon ho, halak na marhaporseaon ingkon do marpambahenan. Alai unang di luar ni halak na porsea marpambahenan demi meraih keselamatan. So ibaen ho pe na denggan amang dohot hamu inang, anggo haluaon i sudah menjadi milikmu. Ai adong na denggan diula panamun i, na sibola siamun ni dohot hambirang ni Jesus i? Nggak ada yang baik dilakukannya. Tapi itu adalah bagian daripada pernyataan Allah. Mulai sadari on rap do ho dohot ahu di paradeiso. Itu artinya Kristus hendak mengatakan kepada seluruh umat manusia bahwa perbuatan baikmu tidak akan mampu membeli keselamatan yang kutawarkan. Bahwa perbuatan baikmu tidak akan bisa menyogok diriku untuk melakukan kebaikan terhadap dirimu. Justru na so boi do ho singkop mangulahon na denggan, umbahen na gabe hulehon tu ho haluaon i. Jadi jangan pernah saudara berpikir anugerah itu, pasu-pasu i, asi ni roha i, na sian Debata, boi tasogok, boi tapangido marhite ulaon na denggan. Alai ingkon do ulahononta na denggan, holan marhapeahan tu dia? Tu hadirion ni anugerah, tu hadirion ni keselamatan naung nilehon ni Debata dompak hita. Antong amang dohot hamu inang, hombar tu turpuk jamita on ditaringoti si Jakobus buah dari iman kita dalam pekerjaan belas kasihan. Itu hanya segelintir. Molo ditaringot ibana dison, molo adong na marsaemara, dilehon ho do paheanna. Molo adong na male, dilehon ho do sipanganonna. Itu hanya sebagian kecil dari pekerjaan kita yang wajib kita lakukan ketika kita telah menjadi umat yang hidup di dalam anugerah. Godang nai ulaon siulahononta hombar tu parbue ni haporseaonta di angka ulaon na denggan i. Ai boi do dohonon ni na deba nang hita na hadir dison, boha do baenonku Tuhan mangalehon sipanganon tu donganku na male, ai ahu pe so mangan. Boha do baenonku Tuhan mangalehon parabiton tu donganku na so marabit, ai abit ni gellengku pe sada do saminggu marganti soring. Boha do baenonku Tuhan mamarrohai na asing, ai ahu pe talup dope na ingkon parrohahonon ni na asing. Boi do hita terjebak marhite alus na sisongon i na boi tapasahat tu turpuk on. Alai na laos sidohononku amang dohot hamu inang, boha do niat baikmu laho mangulahon na denggan i, molo nunga mangolu ho di bagasan hadengganon na sian Debata? Ai holan marsitangiangan pe hita, nunga parbue ni haporseaon i. Molo marsitumpahan pe hita di angka apul-apul, nunga parbue ni haporseaon i. Molo boi pe hita saling menyemangati, saling memotivasi, saling memberikan solusi, dan tidak saling menjebak, itu juga sudah bagian daripada buah iman kita itu yang boleh kita kerjakan. Ndang sude boi mangalehon hepeng. Ndang sude boi mangalehon berupa benda atau materi. Tapi banyak hal yang sebenarnya yang boleh kita lakukan ketika belas kasihan itu ada di dalam diri kita masing-masing. Na paduahon amang dohot hamu inang, molo tataringoti taringot tu na marsilehon-lehon, dohononku do tu hamu, sipata memang ndang hinorhon ni sinadongan. Bukan. Tetapi menyangkut hati yang mau memberi motivasi yang jelas. Saleleng mangula hami di inganan pangulaon di huta-huta, boi do hubuktihon i. sian pardalanan ni pelayanan. Hudok ma jo salah satu contoh. Godang do ruas ni hurianta na di pedalaman an. Hea do hamu sian Simangambat? Jadi Simangambat i sian Bunga Bondar masuk 30 kilometer tu bagas. Jala pagaranna tu sabola Sipiongotan. Adong huta Ulu Mamis goarna, adong huta Tolang, adong huta Sigolang, adong Sihulambu, dohot lan angka na asing. Amang dohot hamu inang, jotjot do ruas ni hurianta marsahit disi. Jala sangat terbatas do sude, sangat-sangat terbatas. Jala di pemahaman ni pola pikir pe gabe terbatas do. Jadi molo marsahit disi angka na marumur 60 tu ginjang, molo sinungkun aha sahitna, ba toe ma amang, sahit matua nama i ninna. Dung i olo ma disungkunhon on tu na dirajumi roha ni nasida na pistar di huta i. Nga diboan hamu marubat? Nunga amang. Tu ise? Adong i san na malo. Hape sinungkun ma na malo i tamat SMP pe ndang. Di dia do hamaloonna ninna roha ma rupani. Tapi itulah tradisi yang di situ. Jadi sering kita terjebak di dalam kondisi yang seperti itu karena kita seorang pendeta. Tugas saya bukan hanya berkhotbah. Tugas saya bukan hanya memberikan kata-kata yang begitu indah dan bisa menginabobokan jemaat. Saya harus bertindak melakukan yang terbaik buat mereka. Jadi jotjot do songon i, boan. Saonari ingkon diboan marubat. Ndang porlu marminggu, tutup hamu gareja. Jadi pernah saya di situ menutup gereja. Karena tepat pada hari Minggu, seorang istri daripada guru huria sakit dan mau melahirkan ketika itu. Lalu saya tanya, "Di mana inang?" "Di kamar, amang." "Berapa hari sakit?" "Sudah 5 hari." "Apa sakitnya?" "Ya, saya kurang tahu." "Sudah dibawa berobat?" "Nga dibuat disan, tu Sibaso," ninna. "Saonari sikapmu songon dia?" "Ba toe ma amang, malum do i," ninna. "Tutup gereja. Sekarang tutup gereja. Bilang sama jemaat, tidak bisa gereja. Ambil bambu, ambil kain sarung, buat naposo bulung, kumpulkan uang. Saya kasih 50.000. Kemudian saya suruh jemaat buat, berapa yang bisa kamu kasih, kasih." Huboan ma tu Sipirok. Pangkatindanghonon ni dokter i, anggo so diboan hamu amang tuson on, hatop, mate do on. Sangat banyak kasus-kasus seperti itu kita alami. Alani i amang dohot hamu inang, satingkosna, orang yang hatinya berbicara untuk memberikan pertolongan kepada orang lain dan dia mengandalkan keberadaan Tuhan, ingatlah, Tuhan pasti kasih jalan. Laho hamu tusan. Adong disi tambat sada halode. Molo didok tu ise i, dok ma na ringkot di Tuhan i. Yang menjadi persoalan terkadang kita selalu membatasi diri. Kita mengatakan, "Ndang mungkin i, ndang tarbaen i. Ba boha ma baenon bandungdung i, songon dia ma di na laho patupahon i." Gereja juga sering terjebak di dalam pemahaman seperti itu. Kalau gereja mau mengandalkan Tuhan dan benar-benar peduli kepada orang miskin, dan terutama ketika gereja semua mau melakukan perbuatan seperti ini, tidak hanya memikirkan dirinya sendiri, tidak hanya memikirkan bangunannya sendiri, bisa. Tergantung ini. Tergantung tuson do. Adong do kemungkinan na boi HKBP Tailana mambangun gereja 500 juta di luar? Ndang adong logikana i. Tung tu dia sungkunonmu, ndang adong logikana i. Tetapi kenapa Pendeta Silaban bisa? Ini soal hati do i. Dan itu tidak dibuat-buat. Walaupun ada yang pro kontra di situ, tarhona mambangun tu luar, gereja na ison pe so tarbangun. Buktinya bangun kok gereja kita. Tadi baru kita bayar yang di belakang rumah itu. Kita sudah beli. Saya sudah kasih tadi uangnya, 250 juta. Sisanya kita angsur. Dari mana uangnya? Saya tidak tahu. Nah, amang dohot hamu inang, bagaimanakah kita bisa menempatkan diri kita berkepercayaan seperti ini? Jadi molo didok marhaporseaon ho, alai ndang marpambahenan. Kau percaya tapi tidak berbuat. Yang perlu kita pertanyakan, perbuatan yang bagaimana? Perbuatan yang didasari oleh apa? Demi keselamatan kah? Buat apa? Kau sudah selamat kok. Demi anugerah, buat apa? Nggak cukup perbuatan baikmu itu untuk membeli anugerah itu? Demi apa? Demi keselamatan yang dari Tuhan. Tanpa perbuatan baik kau selamat kok. Justru karena kau nggak sanggup berbuat baik, makanya engkau diselamatkan. Jala ni amang dohot hamu inang, naeng ma hita lam girgir. Latihlah dirimu sebagai warga jemaat untuk peduli. Mulai sonari, tompa ma dirim mambaen peduli tu halak. Amang dohot hamu inang, satongkin do ngolu on. Tidak ada kain kafan yang punya kantong. Ndang adong. Marumur ma nuaeng on 53 taon. Nga gabe adong kesimpulan. Nga sae be na mangguluti. Na adong on ma pinarhajop. Molo mangolu 20 taon nai, nga hebat. Memang kalau yang masih muda, lagi gencar-gencarnya, nggak apa-apa, cari aja. Tapi suatu saat engkau akan sampai ke titik, tanda kutip, jenuh mencari segala sesuatu. Boasa hudok songon i, amang? Ai molo jujur hita di keadaan ni ngolu di partingkian sonari on, tingkat mobilitas ni jolma na gumodang, iboto hamu do marhua? Mengumpulkan. Itu yang berhubungan dengan nats ini. Memang sebagai orang yang beriman, ingkon mulaulaon do asa mangan, ingkon mulaulaon do asa mararta, ingkon mulaulaon do asa adong. Jala i do memang hadirion ni portibi on, ingkon adong do di iba ibaen na gabe arga. Ibaen na adong do iba adong tondong, ndang adong di iba mandao do sude. Tapi itukah yang paling kita dasari dalam hidup ini? Enggak. Harus berbanding, amang inang dohot hamu inang. Biarlah Tuhan memberkati kita, tapi kita juga harus menjadi saluran berkat bagi orang lain. Tu ari Minggu hita pesta gotilon. Boasa ndang didok pesta gomakon? Hea do laho rohamu tusi? Boasa didok pesta gotilon? Na manggotil, na dia do? Ida jo sian jari-jarimi. Hanya ini. Yang tersisa berapa? Tiga. Jangan semua pakai. Kalau semua kau pakai, celaka kau. Gotil. Jala ingot, ketika tanganmu yang dua ini salah satu sakit, kau tidak akan bisa manggotil. Ndang hea manggotil on. Ndang hea manggotil on. Ndang hea manggotil on. Na manggotil dia do? On. Sisakan tiga. Jadi na hurenungkon do i, aha do lapatan ni pesta gotilon? Ai hurimpu do najolo, molo baen pesta gotilon di Porsea, o dung mulak gareja marsigotilan ma sude ruas i. Enggak. Jadi gotilon ternyata ada makna teologisnya. Makna teologisnya ketika orang Israel itu keluar dari Mesir, lalu Tuhan menghantarkan bangsa itu ke tanah Kanaan. Tuhan mengatakan, dung sahat hamu tu tano silehononku tu hamu, marsuan ma hamu. Alai patumona ni na niula sian na sinuanmuna i, ingkon pasahatonmu tu dia, tu joro ni Debata. Itu yang diangkat, tradisi itu, teologi itu. Tapi bagaimanakah kita memahami itu dari segi orang Batak? Jadi nga godang na mago sian hadirion ni halak Batak i. Ai adong do najolo di Toba Lumbung Jea goarna. Adong do hamu partoba? Jadi molo Lumbung Jea i, ada kewajiban dari setiap warga masyarakat memberikan beberapa kaleng, disimpan itu di suatu tempat. Ketika ada yang kelaparan, Lumbung Jea itu akan dibuka dan diberikan kepada siapa. Jadi goar i memang roa do begeon, Lumbung Jea. Maunya kan lumbung anugerah. Dung i ndang adong be nuaeng. Ini semakin mengikis keberadaan daripada kehidupan itu. Untuk itu marilah kita merenungkan diri kita masing-masing, seberapa banyak waktu kita mengumpulkan, seberapa banyak hati pikiran tercurah selama kita hidup untuk mengumpulkan. Lalu pertanyakan kepada dirimu, seberapa banyak waktu saya selama hidup atau dalam menempuh sisa-sisa kehidupan ini untuk berpikir keras, menumpahkan perhatian untuk apa? Perbuatan baik. Dan jangan tergantung dengan keadaan. Sekalipun sebenarnya terkadang keadaan menentukan kita berbuat baik. Tapi jauh daripada keadaan kita, andul sian keadaanta, tarpatupa hita do na denggan maradophon donganta. Songon pengalamanki, saya tidak punya duit, tapi saya bisa melakukan melebihi daripada keadaan saya. Itulah pekerjaan kita. Itulah diakoni. I do diakoni ni huria, i do diakoni ni Kristus. na pinatupa i. Ai dia do mungkin amang dohot hamu inang lima roti, dua dengke? Dari mana logikanya itu? Itu dasar kita. Lima roti, dua dengke. Siapa pemiliknya itu? Anak kecil. Anak-anak yang berhati tulus. Anak-anak yang mutlak menggantungkan dirinya kepada siapa? Kepada papanya, kepada mamanya. Lalu diberikan itu. Itulah yang menjadi modal Tuhan, modal Kristus untuk memberi makan berapa ribu orang. Sisa berapa bakul? 12 bakul. 12 bakul sisa. Yang 12 bakul itu untuk bisa untuk kapan? Mulai Januari sampai Desember. Itu semua ada sekarang di rumah kalian. Carilah bakul itu, pasti ada besok. Ini. Persoalannya kita tidak lihat bakul itu. Ada 12 bakul. Ada di dapur itu. Jadi hamu angka ina-ina, ingkon porsea do hamu. Molo hurang pe ikan, katakan kepada dirimu, ada bakul di sini. Bakul yang tersisa. Ketika Yesus memberikan makan 5.000 orang, ada bakul yang tersisa. Berapa bakul? 12 bakul. Untuk Januari sampai bulan? Iya. Amin. Itu. Jadi terkadang, ai kan na terlalu paponjot tu do tapingkiri portibi on. Tapi marilah kita rem. So tung marsahit hita tuan nami, apalagi di hamu angka sudut na umposo. Sai hubege do i. Unang korbanhon hahipasonmu sonari, holan ala ni arta, dung mararta ho haduan, engkau mengorbankan semua hartamu untuk kesehatanmu. Alani i amang dohot hamu inang, tabosi tutu turpuk on untuk membawa kita ke dalam perenungan. Pasti perbuatan baik sudah ada kita lakukan dalam hidup kita. Margogo ma hamu inang, alai lam taulahon ma i marhite pelatihan ni haporseaonta. Pasti bisa. Yang kecil itu pun kita lakukan. Itu indah dan itu berharga. Unang pola ingkon na sai pintor wah. Kerjakanlah. Holan boi ho pasingothon donganmi nanget-nanget mangalehon gogo di ibana. Songon tu inanta on, olo do holan roha ni on dison, anggo pingkiranna tusan do nuaeng. Bagaimana kita bisa menyemangatin itu? Bagaimana persekutuan ini bisa meyakinkan dia bahwa memang tidak ada yang mustahil bagi Tuhan? Segala sakit penyakit itu bisa Tuhan angkat dari keberadaan setiap orang. Dan kita harus katakan, melebihi daripada obat, melebihi daripada tim medis, Tuhan berbuat, Tuhan melakukan, Tuhan bertindak. Tuhan angkat itu penyakit dari tubuh dari orang tua kita yang kita cintai, yang nggak bisa hadir pada hari ini bersama-sama bersekutu dengan kita. Taboan ma i tongtong di bagasan tangiangta na togu tu adopan ni Debata di bagasan borngin on. Sai dipargogoi Tuhanta ma hita mamparbuehon na denggan sian haporseaonta i. Asa unang mate hita, manang unang gabe marisuang tadok porsea hita, alai ndang hea marparbue haporseaon i sian dirinta. Amen.